Makanan, ada obat tuh bisa menghancur juga ya? Iya, jadi naikin asemnya gitu. Lu mending Naikin nanya pH-nya. ini deh, nanya mitos-mitos. Es bisa bikin batuk nggak? Nah bener, es itu kenapa suka bikin batuk? Misalkan gue punya anak nih, istri gue ngandung, boleh nggak pas minum es Paham. istri gue langsung, Iya, anaknya langsung terkenal ingusan? banget orang tua kita dulu bilang gara-gara es terus Iya, gitu kan, gitu, ngomongnya gitu. Bener. Nah, iya paham. Tapi gini, aku nggak pernah mau mitos-mitos itu sebenarnya lahir dari kepedulian atau kasih sayang orang tua kita. Cuma bedanya kurang ilmu aja gitu. Iya. Tapi sebenarnya maksudnya care.